Alfándega aprezenta pilár haat bainhira halo enkontru ho delegasaun Komunidade Ekonomia ASEAN. Pilár haat ne'e mak hanesan enkuadramentu legál, lei sira ne'ebé halo ona revizaun no ajustamentu, lei rejionál hanesan aziátiku no mós estandar internasionál barak. Ba jornalista sira, Komisáriu Autoridade Aduaneiru José Fátima Abílio iha Ministériu Finansas hafoin remata enkontru ho delegasaun ASEAN Tersa ne'e dehan, bainhira atu sai membru ASEAN, tenke ho lei ne'ebé apropriadu. Pilár haat ida mak kona-ba enkuadramentu legál, lei sira, ne'ebé mak lei sira mós ita komesa halo revizaun, halo ajustamentu, halo aliñamentu, ho mós be lei be rejionál sira-nian, hanesan ASEAN sira-nian, hanesan ita buka atu aliña mós ho ATIGA, ita mós dezenvolve be estandar operasionál lubuk ida para atu nune'e be fasilita prosesu ne'e, tanba ita-nia objetivu ne'e, tanba ba ASEAN ita tenke iha sistema ida ne'ebé maka apropriadu, ho lei ne'ebé maka bele ajusta malu ho ASEAN. Nia mós afirma liután katak liuhusi enkontru ne'e, delegasaun sira mós interesadu tebes ho esforsu ne'ebé Timor-Leste halo ona. Tanba ne'e sira presiza akordu bilaterál ida, nune'e bele hametin liután servisu entre parte rua. Komisáriu ne'e mós afirma liután katak Timor-Leste nia esforsu la'o hela, tanba ne'e alfándega halo ona akordu kooperasaun ho Indonézia ne'ebé asina ona iha tinan 2021 nia laran. Madalena Horta, STL News.